enetayitile enhle ngoba le tayitile ngiyixesha yakwazi ukudislocate ume uyesu umntonjana ubingeleli bakhe nexesha lakhe ne-career yakhe ye-18 years yamdislocate uKhayafa. Yabona ke ukuba dislocated kwenkokheli ecaweni kwingxaki bantwana bathandwa nguThixo lelizwi lamazwi mahlale phansi xa esithi uYesu ndithi bekufanele uba uYesu apha ukwi-safe space because kusecaweni ngelishwa kanti ungene enkonzweni ukhumahluko ke phakathi kwecawe nenkonzo. Abantu benkonzo ngabantu bonke abaneagenda ezahlukahlukeneyo. Abanye benkonzo bazenkonzweni kuba bebone ilungu elithile lingcwatywa ngendlela ethile. Abanye babone kukhona ibhadi yomntu othile ngendlela efanelekileyo. Ngabantu benkonzo alokho ufele abayazi ne-predestination abayivanga noyiva ne-prevenient days yekanye abayazi ngoba ingxaki yabo basenkonzweni. uYesu ke ume phambi kwalo respect esinayo ekhaya ekudala ifuna ukumbona ukwenzela uba iqinisekise naye ngoba ufikile kuye uYesu. Xa engena apho uYesu esiza kuye uKhaya ndilindele mongameli njengenkokheli yenkonzo ne-Jewish law elawulayo ndilindele uba phambi kwakhe uKhaya kukho incwadi yeTalmud elawula umthetho wakwaJuda. Kodwa ngelishwa akathi umbhali ithetha ukuthi incwadi yeTalmud anokola ngayo uJosephus ayikho phambi kwakhe. Okwesibili incwadi elawula efundwa ngabaFarisi ichapter 21 kuphela yeMishna bekufanele uba nayo ilapha phambi kwakhe ngelishwa kodwa yikho incwadi yecawa ngoba xa kuzumrhamente wecawa ulawula ngencwadi yecawa. Nalapha ecaweni xa kusithiwa kukho umrhamente othile inyawo lakhe eligozo inyawo into yenzayo ithathile lenzi ileke esandleni. Okwesibili into yenzayo icawe ithatha i-constitution yamanyani ikhavamise. Okwesithathu into elawula icawe yamawesile zii-minutes ze-conference nesigqibo esithathwe kuwo. Emva kwako mongameli ezi zinto akuziphatha uKhayafa fana uziphethe aziqinise ngoba kusecaweni. Ecaweni incwadi endiyilindeleyo yeyokokuba uKhayafa uyiqinisele ngothando ngoba kuzawuqoqwa ityala lomrhamente. Okwesibili xa kuzothathwa ngetyala lomrhamente wecawa ndilindele okokuba into yesibili afanayo uba uyayenza uyiqhoboshele ngobubele. Okwesithathu enento endiyilindeleyo yinto yokokubana bekufanele okokuba uyiqhoboshele
ekhaya. Ndawanye yalona suka phambi kwakhe uthi lo mbhali abantu abalapha bammonoza bemetha uYesu bebenza yonke into kodwa niphazanyiswa ukhaya kungalendlela enza ngayo. I so wish singamakristu singaphila ubomi obu-down standards. Sizathu salonyo ukhaya fapha uyiprosecutor nguye obuza imibuzo akwesibili ukwayijaji i-unfair ayivumelekanga kufanele kube khona abantu ababuza imibuzo emva koko uzowaplaya imali zathatha isigqibo. Okwesibili lo uyakhapha usuppose oba amapolisa eKawu nguye othi kuwe ngumrhakele weKawu lo ngoba uYesu naye ekukhuleni kwakhe uyile kuyo isinagoge wafundisa imithetho yakwaJuda ekuyincwadi ezinhlanu iyathatha ukuthi incwadi yeKawu yamazi uYesu kodwa ngelishwa because irrespective sina yeKawu bana abathanda uThixo lilizwi lamazwi kaThixo bana abathanda uThixo manithike mongameli ithike ngalento xa efika apha zimbili izinto ekudala inqwenela ukuzibona kodwa ngelishwa enye yazo iyamphazamisa ucinge lokuba uYesu uyicompetitor yakhe. That is a mistake. uYesu akakomiti naye uKhayafa kuba engumingele ucinge lokuba uYesu naye uzawuzenza umingele omkhulu kanti uYesu akayenzi loo. Okwesibili khamene enye into eyenzekayo apha uKhayafa ingxaki yakhe elenzakalisa kakhulu wenzakaliswa yinto yokokuba qho ngonyaka kanye ungena kwingcwele yengcwele ekamagusela abantu izono zabo kodwa lokho kunjalo ngexesha lakho uKhayafa yemininzi milweni akukho nomnye awamphilisayo neqhenqa akukho nomnye iqhenqa lakhe elahlanjwayo kodwa namhlanje kumi phambi kwakhe uYesu olidishayo kuye apho kuye umvumo wamawusilothe kuphila imilwelwe unyakho izifo zonke ubabiza bonke benza besisihlwele uyabanceda bonke akanayo nenye kwicala lakhe uKhayafa kodwa xa ndigqibezela yebenophazamisa kakhulu kule respect esina yeKawu ingxaki mongameli yomsadusi ukungabalazi eKawini ingxaki yomsadusi ngoba ingxaki yomsadusi uthe unokhala ngalaa mini ebengena etempileni wachitha iitafile zabo babesebeyenzile iprojection yeprofit abaza kuyenza kodwa yonakala iprofit yabo isonakaliswa kukuchithwa kwetafile. Umsadusi ingxaki yakhe ukudlala imihlanga nabantu bepolitiki uThesekaweli ukudlala imihlanga nabantu abaseburhulumenteni. uKhayafa ingxaki yakhe ungqabalazekaweli njengamakristu akhoyo angqabalazekaweli akakho noba abe kwipolitics okanye abe kwibusiness kodwa nalapha eKawini yintayini yamubingeleli usayifuna yona kodwa nincedwa kakuhle ngu-Ellen White kunye noGubulo xa bencokola ngaye besithi kuye ingxaki kaKhayafa nabenye senza zizinto ityale ngalitopi because zonke zizinto azibuzayo. Umbuzo awubuzileyo umbuze ngabafundi bakho uYesu waphinda wambuza oba unguye lungela kaThixo. uYesu wathi kwaba bantu bebekuxelele ngam phinda ubuyele kubo bakucacisele
Kodwa ndinethwa kakhulu nguElen White bamamanani botata. Naqhubula xa besithi ingxaki kaKhayafu lathi izulu selivuliwe. Laa nto abaKrestu nezikolo zasayazi esinokola ngayo. God's appointed time, the Kairos, ifikile phambi kwakhe uKhayafu. Ingxaki kaKhayafu ubethwa yintayitile yecawa yamenzakalisa. Loo nto yodwa athi xa inokola ngayo uElen White uthi ngalixesha isango lezulu selivuliwe. Ingoma yamawisi le isitsho isithi nakanake moni asikulahlile simile umzuzwana simele kwa wena. Kodwa noko kunjalo akangeni uKhayafu wasuka wakhetha unqumla phambi komnyango wezulu wabheka kwantshabalala. Ithanga icawa bantu abathandwa nguThixo ngoba ingxaki yabantu abaninzi nalapha eMzantsi Afrika ngumbholomoko apha kurhulumente ibekwa loo nto isenzakaliswa iidepartment ezininzi. Mangabe research isanda uphuma ibala u-60% wamawisi neenkokheli zecawa ezi-occupye i-higher positions. Kodwa noko kunjalo bantwana bathandwa nguThixo kulaa 60% okanye 80%, i-60 to 65% ithi yinkonzo yamawisi. Kodwa xa usiya kuyo ungena gabalala kuyo ibalisa ikubonise okokuba noko kunjalo irrespected singers zecawa ezikhokheleyo inkonzo efanele baziye ebantwini aziyi kubo. Kodwa into eyenzekayo ithenda nethenda ephumayo ifana njengale nto ayenziwa nguKhayafu ngoba egudleni imihlanga nabantu abaseburhulumenteni baseRoma nje ithenda ephumayo ngeyakhe. Kodwa noko kunjalo bamzisa kuye bemane besithi profeta oba ubethwe ngubani. Bantwana bathandwa nguThixo ndiyajika ke ngoku ukhona uqhawamo lapha andifuni ukungena kumhlaba weSahara-Green. Ukhona uqhawamo lapha kodwa xa siphuma apha rhamente masiphume noko sitshintshile. Wangabe ndivuma uba ndinyathele kule nto ethi umgomo walo nyaka let us become an alternative community. Uba sizawuba yi-alternative community ekade bendiyilindele apha uKhayafu. Okokuqala bendifuna uba mongameli i-spirituality of mercy and piety uyasazi. Befanele uba uyasazi. Befanele uba mongameli wasebisitini yakho apha incede uba kukho Khayafu abalapha ubancede ngoba i-spirituality of piety and mercy ingokola nge-justice, i-justice elungileyo. Okokugqibela xa ndisuka apha mongameli enye yezinye izinto ebefanele uba uzenzile apha uKhayafu yoba uba kukho Khayafu abalapha ubabuyisele kuweziye collaterals mongameli ngoba yinto ebalulekileyo apha ibhudileyo uKhayafu uye washota kwizinto ezimbini ancokola ngazo umfundisi wale cawe uPeter Story. Ingxaki yakhe uKhayafu emenzakalise kakhulu yi-reason akakwazanga xa kuziswa uYesu kuye arizinishe. Akakwazi urizini maninzi amaKrestu anjalo angakwazi ukurizinisha kodwa athabatha isigqibo ngaphandle ko-apply imind nawurizinisha. Okokugqibela xa ndisuka mongameli enye into ebenzakalisileyo endithi kuwe mongameli ngaleli hlamente mhlawumbi iyashota kuyo. uPeter Story uncokola nge-God balance. Xa incokola ngayo uthi umKrestu ngamnye makabe balanced. Inhliziyo yakho nengqondo yakho masingqinelane kuyo yonke into eyenzayo. Xa usebenzisa i-God balance uba balance awukwazi usebenzisa
the emotions kakhulu over your mind. Lento yenziwa nguKhaya ngoba usebenzisa emotion over the mind. Ngamanye amazwi akarizinishi. Uba bendinoyibeka ngendlela efanelekileyo bendinawuthi uKhaya ufana nemoto ephume kwala ininzi. Because ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe azihambelani. Loo nto yodwa yenza uba isigqibo sithathayo ingabi sisigqibo esisulungekileyo sengqondo, kodwa isigqibo sithathayo yokuvumela uba makabethwe apho Yesu phambi kwakhe sisigqibo se-emotion. Kakade bekufanele uba makube njalo because ukhusela into yakhe. Maninzi amaKristu anjalo ngoku nantona phakathi.